tora. একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। Longtarai, Longtarai, Longtarai. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমি ভারত, আমাতে আছে ভারত, হৃদয়ের কোণে। আমি শক্তি, গণতন্ত্রের ধারক, মনে প্রাণে। Ang Bharot, tongo Bharot, ani bwkhao. Ang le phan luku raidani borok, kha bai khuk bai. আমি যোদ্ধা, মেলবন্ধন, জাতি ধর্মের মিলন আয়তন। আমি শক্তি, আমি সত্তা, আমি গর্বে বেঁচে থাকার কারণ। Ang le sengkrak halok kiching, dopha manimung malaima kuwak. Ang nosong, ang kubur, ang kung chugui thangwi tongna bagwi. আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা, আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা। Ang Bharot chongmarini khoroksa, ang no kwpalno swinaisa. Ang Bharot chongmarini khoroksa. সবচেয়ে বড় উৎসব দেশের সবার মৌলিক অধিকার। পক্ষপাত না রেখে ভোট হোক দেশকে সুন্দর গড়বার। কারোর কথায় ভয় না পেয়ে মূল্যবান ভোট দরকার। দেশের ঐক্য সংহতিতে আছে গর্ব করবার। Belai kotor tero hani manthai chwng jotoni. Nini ani hinya oi chongmani wngthung, naithok hayung swnam thani. Keboni kokno kiriyawi nangma chongmari chongthani. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Lok Sabha chongbarno bwskango tonwi Chasalo 9 Bonomalipur Mondol Committee ni saktharmung bai Pracha Bharati School thwng nokhlao khlaijakha BJP Prisa Pramukh Sonmelon. Pandao narwai wngwi manjakha West Tripura achukthaini candidate MP Biplab Kumar Deb tei BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharya kosong. Huijak koktwmani bisingtwi Chasalo Kalyanpur o Dunia amchaini Swapan Debbarmani nogo raid khlai manjakha kwbangma marini phatar hasteni chuwak. Hatio aboni hatidor 60,000 ni slaibo kwbang wngnai. Phiyaba kebono romwi manliya Kalyanpur thanani police. Udaipur ni simi Agartala phaimani lamao lahar patimungo kwlaiwi thwimarajak NIT College ni professor no khobwi bini logisong tei bwsala. Patimung yagulo puila borokno Bishalgarh Hospital, aboni yagulo rohorjakha Hapania sakhamnogo. Kwtal khe khajakha TSP ni Advisory Committee, abo hai kheno supungjakha party ni bukcha tongmani achukthai. Chasalo Rajakhor Agulini Tripura Student Hel Home nogo kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma. Chasalo haino hai Kanchenjunga train malkhungo manjakha khoroksini Bangladeshi. Abo hai kheno phasalo Agartala railway station o manjakmani khoroknwi borok. Khoroknwini bisingo khoroksa Bangladeshi tei khoroksa khe phatar hani borokno India hao tubunai agent. Char salo amchaini tongkosong lukurokni yago swbai sukrub khlaijakha Khoyerpur amchaini chuak phalnok. Khadumani rally khlaibaimani yagulo swbai sukrub khlaijakha Khoyerpur amchaini a chuak phalnok. Police tongphano naisigwi tongnano karwi mungsa lama kwrwi. Tabuk koktwma sukrubwi. Lok Sabha chongbarno bwskango tonwi char salo 9 Bonomalipur Mondol Committee ni saktharmung bai Prachya Bharati School thwng nokhlao khlaijakha BJP Pristha Pramukh Sonmelon. Pandao narwai wngwi manjakha West Tripura achukthai jomarok. Abo hai kheno Lok Sabha chongbarno bwskango tonwi char salo 9 Bonomalipur Mondol Committee ni saktharmung bai Prachya Bharati School thwng nokhlao khlaijakha BJP Pristha Pramukh Sonmelon. Pandao narwai wngwi manjakha West Tripura achukthaini candidate MP Biplab Kumar Deb tei BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee no khobwi BJP ni kubun ojamarok. 19শে এপ্রিল আমাদের লোকসভা নির্বাচন এই পশ্চিম আসনে। এই লোকসভা নির্বাচনে আমরা বিপ্লব দাকে পেয়েছি এই পশ্চিম ত্রিপুরা আসনের প্রার্থী হিসাবে। আর আমাদের মূল লক্ষ্য হলো যে বিরোধীদের জামানত বাজেয়াপ্ত করে আমরা বিপ্লব দাকে এই কেন্দ্র থেকে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করে মোদীজির হাতকে শক্তিশালী করব, সেই সংকল্প নিতে হবে। সারা রাজ্যব্যাপী আমাদের এই দেবদুর্লভ কার্যকর্তারা অক্লান্ত পরিশ্রম করছেন, যেন আমরা এই বিরোধীদের জামানত বাজেয়াপ্ত করব, মোদীজির হাতকে শক্তিশালী করব। আর 9 বনমালীপুরও কেন পিছিয়ে থাকবে? আজকের এই সভা থেকে প্রমাণ করে দিয়েছে যে 9 বনমালীপুরও জাগ্রত হয়ে গেছে। 9 বনমালীপুরে আমরা অধিক সংখ্যক ভারতীয় জনতা পার্টির বিপ্লব দাকে জয়ী করে আমরা লোকসভায় পাঠাবো, সেই সংকল্প আজকে পৃষ্ঠা প্রমুখরা নিয়ে গেছে। আমি বক্তব্য রাখবো না। আমি পৃষ্ঠা প্রমুখ ভাই বোনরা যারা এখানে উপস্থিত হয়েছে, আমার দেবদুর্লভ কার্যকর্তারা যারা এখানে উপস্থিত হয়েছেন, বুথ সভাপতি, কর্পোরেটর, আমার মণ্ডলের কার্যকর্তা, মোর্চার কার্যকর্তা, আমি শুধু একটাই আবেদন রাখবো আপনাদের কাছে, যে আমাদের কাছে মূল লক্ষ্য, আমাদের যে বুথ, আমরা এবার 9 বনমালীপুরে প্রত্যেকটা বুথে জিততে পারবো, জিততে হবে। পারবো তো আমরা? আমরা প্রত্যেকটা বুথে আমরা জিতবো। 51টা বুথে 51টা পদ্ম ফুল আমরা ফোটাবো, সেই সংকল্প আজকে নিতে হবে। A salni BJP Pristha Pramukh Sonmelon pandao kok sanani thangwi West Tripura achukthaini candidate MP Biplab Kumar Deb saka, hasteo swkango sajak tongmani hai kheno samung khlaijagwi tongo. Hasteo bwrwirokni bagwi kaham naikolmung tei phekmung kwrwi Tripura rok swnamnani tangbwtangrok hwnwi. নির্বাচন লোকসভা প্রতি বছরই, প্রতি 5 বছরই একবার আসে। আর প্রতি 5 বছরই একজন ক্যান্ডিডেটও হয়। এবার আমাকে ক্যান্ডিডেট করা হয়েছে। বনমালীপুর লোকেরা আমাকে ভোট দিয়েছে। और ইতিহাস তৈরি করে বিধায়ক বানিয়ে মুখ্যমন্ত্রীও বানিয়েছে। এবার 30 বিধানসভার লোক আমাকে ভোট দেওয়ার সুযোগ পেয়ে গেছে। সাংসদ আমি এখনো আছি, রাজ্যসভার সাংসদ। রাজ্যসভার সাংসদকে এমএলএরা ভোটিং করে, আর লোকসভার সাংসদকে আম জনতা। আর আমি ভাগ্যবান, 30 বিধানসভার ত্রিপুরার মানুষ এবার আমাকে ভোট দেওয়ার সুযোগ পাচ্ছে, আর তাদের আশীর্বাদ পাওয়ার সুযোগ, ভাগ্য আমার হয়েছে। বন্ধুরা, বনমালীপুরকে সবাই চেনে না, বনমালীপুর মানুষকে সবাই বোঝেও না। আমাদের মধ্যে রাজীব দা আছেন, যখন 2023-এর নির্বাচনে রাজীব দা ভোটে পিছিয়েছেন, মানে ট্রেনিং হচ্ছিল, তখন রাজীব দা আমাকে ফোন করেছে। আমার কষ্ট হয়েছিল যে আমার প্রদেশ সভাপতি, আমি এত বড় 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 মানুষ ভোট দিল না। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi chasalo Kalyanpur o Dunia amchaini Swapan Debbarmani nogo raid khlai manjakha kwbangma marini phatar hasteni chuwak. Hatio aboni hatidor 60,000 ni slaibo kwbang wngnai. Phiyaba kebono romwi manliya Kalyanpur thanani police. Lok Sabha chongbarni jorao Kalyanpur o Dunia amchaio manjakha kwbangma phatar hasteni chuwak. Patimungo saimankha chasalo Kalyanpur thanao huijak koktwma sokpaimani. O Dunia amchaini Swapan Debbarmani nogo kwbangma phatar hasteni chuwak tongo hwnwi. Koktwma mankheno Kalyanpur thanani OC Taposh Malakarni twi dulmung bai kwbangma police rok raid khlaikha Swapan Debbarmani nogo. Raid khlaimani jorao manjakha 60,000 rangni phatar hasteni chuwak. Haiphano kebono romwi manliya Kalyanpur thanani police. আসলে আমরা গোপন সূত্রের ভিত্তিতে দুনিয়ার স্বপন দেববর্মার বাড়িতে আমরা তল্লাশি চালাই। ওইখানে তল্লাশি চালিয়ে স্বপন দেববর্মার বাড়ি থেকে প্রচুর পরিমাণে বিলাতি মদ আমরা উদ্ধার করি, যেগুলোর বাজার মূল্য প্রায় 60,000 টাকা হবে। হ্যাঁ, আমাদের ইনফরমেশনের উপর ভিত্তি করে আমরা তল্লাশি চালাই এবং সাধারণ মানুষের কাছে আমরা আবেদন থাকবে, যদি এরকম অবৈধভাবে কেউ মজুত করে থাকে, আমাদের খবর দেওয়ার জন্য। A salo raid khlaimani jorao Kalyanpur thanani OC ni logio tongkha Premjit Roy, Anjan Debbarma, Himani Debbarma no khobwi kwbangkuk police rok. Khowai simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Udaipurni simi Agartala phaimani lamao lahar patimungo kwlaiwi thwimarajak NIT College ni professor no khobwi bini logisong tei bwsala. Patimungni yagulo puila borokno Bishalgarh Hospital, aboni yagulo rohorjakha Hapania sakhamnogo. Patimung chasal sarigo Sipahijolani Chorokban amchaio. Patimungo saimankha TR01 AY 0634 marini khungsa Hyundai malkhung bai NIT College ni professor bini nokni borokrok bai Udaipurni simi Agartala phaimani lamao Sipahijola amchaio sokpai kheno a malkhung lama kinarni kaisa buphango thutai lahar patimungo kwlaikha. Aro sago dukhu mankha Mitra Borun Sarkar, bini bihik tei bwsajla. Patimungni yagulo fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha fire service ni adongrok. Borokno Bishalgarh bwkhaste sakhamnogo twlangjakha. Phiyaba Bishalgarh bwkhaste sakhamnogo soi kheno sakhamnokni sak nainairok belai sak hamya wngma bai Hapania sakhamnogo refer khlaikha. আমাদের বিশালগড় ফায়ার স্টেশনে একটা খবর আসে যে সিপাহীজলা গেটের একটু আগে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তো আমরা খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে ছুটে যাই। যাওয়ার জাঙ্গালিয়া স্কুলের সামনে গেছি পরেই একটা গাড়ি তাদেরকে, ইনজুর্ড পারসনকে রেস্কিউ করে নিয়ে আসছিল। তো ওখান থেকে আমরা রিকভার করে আমরা গাড়ি দিয়ে হসপিটালে নিয়ে আসি। নাম জানা গেছে? হ্যাঁ, নাম জানা গেছে। তারা তিনজন ইনজুরি হয়েছে একটা গাড়ির মধ্যে। তিনজনের মধ্যে একজন হলো এম বি সরকার, doctor M B সরকার, একজন ঈশান বি সরকার মেয়ে, এটা মেয়ে, আর একজন মমিতা বাগচি। তাদের বাড়ি কোনখানে জানা গেছে? তাদের বাড়ি সম্ভবত আগরতলা, আমি বলতে পারি না। আচ্ছা, কেমন অবস্থা আছে তারা? একজন একটু ভালো, মেয়েটা, আর দুজনেই সিরিয়াস। তিনজন পেশেন্ট, ওরা family, husband, wife আর ওদের মেয়ে। ওরা, হাজব্যান্ড যে উনি নিজেই ড্রাইভ করছিল, অথবা চলার সময়, ড্রাইভ করার সময় কোনোভাবে অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে গেছে, ওনার নিজের ভুলের জন্য কিছু হয়তো বা এরকমই বলছিল ওরা। তো ওনার নাক দিয়ে একটু ব্লিডিং হয়েছে, আর চেস্টে একটু পেইন আছে, ওনার চেস্টে একটু ট্রমা আছে। আর ওনার যে ওয়াইফ, ওনার রাইট লেগে একটু ইনজুরি আছে, সোয়েলিং আছে, পেইন আছে। আর যে মেয়ে, ওদের যে মেয়ে 10 ইয়ার্স, ওর ব্যাক সাইডে, মিডল পোর্শন ও ব্যাক সাইডে একটু পেইন আছে। আর এমনিতে কোনো ইনজুরি, কাট ইনজুরি কিছুই নেই ওর শরীরে। তো ওরা তিনজনকেই আমরা প্রাইমারি দিকে ম্যানেজমেন্ট দেওয়ার পর ত্রিপুরা মেডিকেল কলেজ হাপানিয়াতে রেফার করা হয়েছে আর কি। তিনজনকে? তিনজনকেই রেফার। তাদের নামগুলা কি একটু? নামগুলা হলো শানভি সরকার, 10 ইয়ার্স, ফিমেল। মৌমিতা বাগচি, 40 ইয়ার্স, ফিমেল। আর মিত্র বরুণ সরকার, 43 ইয়ার্স, মেল। উনি কি কোনো এনআইটি প্রফেসর? হ্যাঁ, উনি এনআইটি কলেজের প্রফেসর। ওনার মিসেস আর মেয়ে, ওরা তিনজন ছিল। Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Bishalgarh thanani police. Aboni yagulo patimung thaini malkhungno tisai tubukha. Abo haikheno salnwi saltham swkangbo a thaio lahar patimungo kwlaiwi thwimani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Kwtal khe khajakha TSP ni Advisory Committee, abo hai kheno supungjakha party ni bukcha tongmani achukthai. Chasalo Rajakhor Agulini Tripura Student Health Home nogo kaisa kokthum panda khlaiwi o sakhlaimung rwkha TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma. Joto organization ni no tongo kaisa advisory committee. Abo hai kheno kwtal committee swnamjakha TSP bodolni. Aro sabo bothaio tongnai borokni mung saklaijakha. Chasalo Rajakhor Agulini Tripura Student Health Home nogo kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma. Abo hai kheno kokthum pandao TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma chairman tei vice chairman ni mungbo saklaikha. Aro o Bijay Debbarma no rwjakha TSP ni chairman, vice chairman rwjakha Budhirai Debbarma no, commissioner Koloi no rwjakha TSP ni koboknai, Korpo Mohan Tripura no rwjakha TSP Central Executive Vice President, Gautam Debbarma tei Jyotish Debbarma no rwjakha Assistant General Secretary, Gobindo Jamatia, Gopal Debbarma tei Hiramoni Debbarma no rwjakha Organization Secretary ni achukthai. Chini TSP, Tipraland State Party ni je chini vacant post rok tongmani, abono chwng tini teisa fill up khlai phikha. Ar kaisa jinis abo chwng khlaikha kwtal no hwnwi mano je chini TSP ni kaisa advisory committee chwng swnamkha. Protek dolni no bongni advisory committee tongo. Sei hisabe chini TSP ni bo chwng tini advisory committee gothon khlaikha. Tai o advisory committee apatoto tabuk chwng tinjono tei chwng khajakha, agami dino teibo chwng o committee no expansion khainai. Tabuk tinini o advisory committee o chini chairman hisabe chwng chongkha chini borom gwnang Bijoy Debbarma, retired IAS officer. Tai chini vice chairman hisabe ani yaksi bwkhak achukjak borom gwnang Budhirai Debbarma, bobo TCS officer, TPS officer, bono chwng vice chairman hisabe chongkha. Tai chini convener hisabe chini no oro manjak Commissioner Koloi, bobo retired TCS officer, bo wngkha convener. Tai chini TSP ni Central Executive Committee o chwng teisa Vice President ni post no chwng fill up khlaikha, bo wngkha chini Dhalai district ni Kalpa Mohan Tripura, bo ani yaksi bwkhakno last kona achukjak. Oboni bisingo chini Assistant General Secretary chwng chongrakha tini khoroksa hwnkha khe Gautam Debbarma, tei khoroksa hwnkha khe Jyotish Debbarma, borokno chwng AGS hisabe chwng chongkha. Organizing Secretary hisabe bo chwng chongkha Sri Kunjo Jamatia, Gopal Debbarma, Hiramoni Debbarma, o kwthamno chwng tini chwng chongphikha. Chini je kono political party ni o election bini kaisa na kaisa rule tongo. Abo democratic country o obo joto political party ni no tongo. Ao, as a gonotantrik desh o chwng tongmani ba, chwng gonotontro ni ubono raida twi no chwng cholinai. Chini rule wngnai tabuk obono, chwng to bishes khlai chwng agibo dabi khlai phaio Tipraland, Roman script bai Kokborok, tei and so on. Muloto o dabi rok twi no chwng khlaio. Hinkhe chwng vote rwo, chini odhikar tongo rwo, abo thik. Kintu abono logi logi chini dabi dawa no bo chwng nahartai khlaio. Chwng jodio tabukbo chwng siddhanto naya kho chwng candidate rwnai riya, hai phano chwng o jinis tale chwng uansugo je chwng nukha recently, jeta BJP bai je chukti wnglainai TMP borok khlailai phaikha, chwng amtwi jagao chwng thanglak, tamo khe chini rule obo wngnai, gonotantrik desh o tongo ba chini vote adhikar tongo, chwng vote rwnai, tobe Sabno rwnai riya, chwng abo chini sompurno chini abo chini nijoswo bepar, chwng uansugwi bujiwino chwng vote rwnani bagwi chini dolo chwng immediately no siddhanto nanai. Abo hai kheno a salo koktwma thumnairokni swngmungo kok phiromung rwnani thangwi TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma saka, swkangni simino Tipraland ni sanmung khlai phaimani. Aboni bagwino Lok Sabha chongmario sabono vote rwnai riya, abono twi phainai salo uansukmung naharnai hinwi. Rajakhor Agulni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Cha salo haino hai Kanchenjunga train malkhungo manjakha khoroksini Bangladeshi. Abo hai kheno pha salo Agartala railway station o manjakmani khoroknwi borok. Khoroknwini bisingo khoroksa Bangladeshi tei khoroksa khe phatar hani borokno India hao tubunai agent. Cha salo borok khorok chukunono Dorbar Nogo tisaka police. Patimungo saimankha, salnwio khorokchar Bangladeshi no khobwi khorok chuku romjakha Agartala railway station o. Abo hai kheno tei waisa cha salo Agartala railway station o Kanchenjunga train cholinani swkang cherwi naimani GRP, RPF, BSF rok. A jorao no khoroksini bwrwi tei chwlarokno nugwi swngphnimao saimankha khoroksini borokno Bangladesh ni hinwi. Borok Chennai hasteo thangnani naimani hinwi saka GRP thanani OC Tapas Das. Abo hai kheno pha salo Agartala railway station o manjakmani khoroknwi borok. Khoroknwini bisingo khoroksa Bangladeshi tei khoroksa khe phatar hani borokno India hao tubunai agent hinwi. গতকালকেও আমরা দুজন, মানে, আমাদের সন্দেহ হয় যে তারা সম্ভবত আমাদের ত্রিপুরা থেকে অন্যত্র যাচ্ছে। তো গতকালকে আমরা দুজনকে গ্রেপ্তার করেছি। এর মধ্যে একজন আমাদের, মানে, ইন্ডিয়ান টাউট, আর একজন বাংলাদেশি এক মেয়ে। আর আজকেও সেম, আজকেও আমরা সকালবেলা আমরা GRP, RPF, SB, BSF সবাই মিলে যখন আমরা চেকিং করছিলাম, তখন আজকেও আমরা টোটাল সাতজনকে ডিটেইন করি সন্দেহজনকভাবে। তো তাদের জিজ্ঞাসাবাদ করে জানতে পারি তারা সবাই বাংলাদেশের লোক এবং তারা আমাদের ওই যে একটা কাঞ্চনজঙ্ঘা একটা এক্সপ্রেস আছে, ওই ট্রেন দিয়ে তারা চেন্নাই যাওয়ার উদ্দেশ্যে আজকে এসেছিল। তো তারা সম্ভবত ওই বললো যে একজ্যাক্ট তো বলতে পারে না, তো তাদের ওই বর্ডার থেকে যে আজকে রেল স্টেশনে আসা পর্যন্ত 1 ঘন্টা, মানে, সময় লেগেছে। তো আমরা আইডিয়া করছি হয়তো কুমিল্লা বা ওইসব বর্ডার দিয়ে তারা এখানে এসেছে। তাদের কাছ থেকে সন্দেহজনক কিছু পাওয়া গেছে? তাদের কাছে না, এরকম কোনো সন্দেহজনক নেই, তবে তাদের মোবাইল পাওয়া গেছে, স্মার্ট মোবাইল। তো এগুলো আমরা খতিয়ে দেখছি, এটার সঙ্গে কোনো ইন্টারন্যাশনাল অন্য কোনো কিছু যুক্ত আছে কিনা। আমাদের কাছে খবর আছে, যার মধ্যে আজকে সাতজন যে ধরেছেন, তাদের মধ্যে দুজন মহিলা বেশে ছিল, মেয়ে বেশে ছিল দুজন। হ্যাঁ, তাকে কিভাবে আপনারা শনাক্ত করলেন? আমরা অ্যাকচুয়ালি তাদের দেখেও সন্দেহ হয়েছিল। আমরা প্রথম ভেবেছিলাম যে হিজড়া দূর থেকে, কিন্তু যখন আমরা তাদের ডিটেইন করে ইন্টারোগেশন শুরু করি, তারপর মানে পুরা ঘটনাটা বেরিয়ে আসলো। তারা ওই মেয়ের লোকের ছদ্মবেশে ওই ট্রেন দিয়ে যেতে চেয়েছিল, যে হয়তো কারোর নজরে পড়বে না, কিন্তু আমরা সঠিকভাবে শনাক্ত করেছি এবং তাদেরকে আজকে কোর্টে মহামান্য আদালতে প্রেরণ করেছি। বেশ বদলে যাওয়ার পেছনে কোনো ধরনের কনস্পিরেসি, ষড়যন্ত্র দেখতে পাচ্ছেন মনে হয়? এটা হতে পারে। তো সবগুলো এই জন্য আমরা একটা জিআরপি থানাতে একটা আমরা মামলা নিয়েছি, foreigner act, IPP act এবং আমাদের বিভিন্ন আইপিসি ধারা নিয়ে। তো আমরা ওই বিষয়টাও খতিয়ে দেখছি। Aboni yagulo cha salo romjaknai Bangladeshi rokno Dorbar Nogo tisaka GRP thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Cha salo amchaini tongkosong lukurokni yago swbai sukrub khlaijakha Khoyerpur amchaini chuak phalnok. Khadumani rally khlaibaimani yagulo swbai sukrub khlaijakha Khoyerpur amchaini a chuak phalnok. Police tongphano naisigwi tongnano karwi mungsa lama kwrwi. এদিকে আয়, এদিকে আয়। Amchaini lukurokni sanmung, school, ICDS center, Ayushman center tei kwbangkuk borok tongmani amchaio tongwi manglak chuak phalnok hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। ধনতেরাসের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাস ধন বৃদ্ধি। 3রা নভেম্বর থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গহনায় 15% ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। ধনতেরাসের অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবির বিপরীতে আগরতলা ও সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, আসাম। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Lok Sabha chongbarno bwskango tonwi Chasalo 9 Bonomalipur Mondol Committee ni saktharmung bai Prachya Bharati School thwng nokhlao khlaijakha BJP Pristha Pramukh Sonmelon. Pandao narwai wngwi manjakha West Tripura achukthaini candidate MP Biplab Kumar Deb tei BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharya kosong. Huijak koktwmani bisingtwi Chasalo Kalyanpur o Dunia amchaini Swapan Debbarmani nogo raid khlai manjakha kwbangma marini phatar hasteni chuwak. Hatio aboni hatidor 60,000 ni slaibo kwbang wngnai. Phiyaba kebono romwi manliya Kalyanpur thanani police. Udaipur ni simi Agartala phaimani lamao lahar patimungo kwlaiwi thwimarajak NIT College ni professor no khobwi bini logisong tei bwsala. Patimung yagulo puila borokno Bishalgarh Hospital, aboni yagulo rohorjakha Hapania sakhamnogo. Kwtal khe khajakha TSP ni Advisory Committee, abo hai kheno supungjakha party ni bukcha tongmani achukthai. Chasalo Rajakhor Agulini Tripura Student Hel Home nogo kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma. Chasalo haino hai Kanchenjunga train malkhungo manjakha khoroksini Bangladeshi. Abo hai kheno phasalo Agartala railway station o manjakmani khoroknwi borok. Khoroknwini bisingo khoroksa Bangladeshi tei khoroksa khe phatar hani borokno India hao tubunai agent. Chasalo amchaini tongkosong lukurokni yago swbai sukrub khlaijakha Khoyerpur amchaini chuak phalnok. Khadumani rally khlaibaimani yagulo swbai sukrub khlaijakha Khoyerpur amchaini a chuak phalnok. Police tongphano naisigwi tongnano karwi mungsa lama kwrwi. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasalo Sonjukto Kisan Morcha Tripurani saktharmung bai Bhagat Singh, Rajguru tei Sukhadevni thwimani salno kitingwi khlaijakha kaisa rally. Manjakha Sonjukto Kisan Morcha Tripura ojama Pabitra Korno khobwi kubun ojamarok. A salo Agartala Melarmatni simi rally chengwi Rajakhor Agulini dalbidal lahar kitingwi himani yagulo haino hai Melarmatni CPIM tangnok bwskango thangwi pairi rwjakha rally. 23শে মার্চ, আপনারা জানেন, ঐতিহাসিক আমাদের দেশের ব্রিটিশ বিরোধী সংগ্রামের আজকে 23শে মার্চ দেশের স্বাধীনতা সংগ্রামের অন্যতম বীর সেনানী ভগৎ সিং এবং ওনার সহযোগী সুখদেব সহ তাদেরকে আজকে ফাঁসির কাষ্ঠে ঝুলানো হয়েছিল। এই দিনটি ভারতবর্ষের একটি শহীদ দিবস হিসেবে মানানো হয়। তারা কৃষকের ঘরের সন্তান। আপনারা জানেন, ইতিমধ্যে দিল্লিতে গত 2 মাস যাবতেই কৃষক আন্দোলন চলছে এবং গত 14ই মার্চ রামলীলা ময়দানে অনেক বাধা বিপত্তির পরে অনুমতি আদায় করে সেখানে বিরাট কৃষক পঞ্চায়েত হয়েছিল। সেই পঞ্চায়েতে যেভাবে রিপ্রেশন করেছে বিজেপি সরকার, কৃষকদের বিরুদ্ধে যুদ্ধ ঘোষণার মতো, এবং এই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমাদের ওই 14ই মার্চের সভা থেকে প্রধান রেজলিউশন হয় যে কৃষকদের দাবি এখনো বিজেপি সরকার তিন আইন বাতিল করার পরে লিখিত যা প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল তা মানা হয়নি। উপরন্তু যে মন্ত্রী চারজন কৃষক এবং একজন সাংবাদিককে হত্যা করেছিল, খুনের আসামি, ওনার বিরুদ্ধে এফআইআর আছে, ওনাকে গ্রেপ্তার করা এবং ওনাকে মন্ত্রিসভা থেকে বহিষ্কার করার দাবি আমাদের ছিল, আবার ওনাকে প্রার্থী করেছে। আপনারা জানেন, এখন এই যে বন্ড, নির্বাচনী বন্ড যেটা বেরিয়েছে, তাতে বিজেপির চেহারা খোলস হয়েছে। এই সমস্ত যারা যে অন্যায়ভাবে, বেআইনিভাবে যারা দেশের মধ্যে সমস্ত সম্পদ লুট করে, তাদের তহবিলকে স্ফীত করার জন্যই নির্বাচনী বন্ড। সুপ্রিম কোর্টের তত্ত্বাবধানে এটা আজকে প্রকাশিত হয়েছে। অর্ধেক দিয়েছিল, পরে আবার অর্ধেক যেটা দিয়েছে, তাতে পরিষ্কার এমন কোনো কোম্পানি নেই, ফ্রড কোম্পানি, তারও নির্বাচনী বন্ড আছে। তো এই বন্ড বাতিল করা না, এই বন্ড যারা গ্রহণ করেছে সবার তহবিলকে ফ্রিজ করা উচিত। উল্টো দেখা যায় কংগ্রেসের যে নিয়মিত তহবিল, তাকে ফ্রিজ করে দেওয়া হয়েছে। গতকালকে আরও নৃশংসভাবে কেজরিওয়াল, নির্বাচন ঘোষণা হওয়ার পরে সাধারণত দেশে, পৃথিবীর কোনো দেশ নেই যেখানে কোনো এজেন্সি গিয়ে কাউকে গ্রেপ্তার করতে পারে। এই প্রথম দেশের মধ্যে একজন অ্যাক্টিং মুখ্যমন্ত্রী, তাকে গ্রেপ্তার করেছে। বিজেপি আজকে ক্ষমতা দখল করার জন্য পাগল হয়ে গেছে, মানুষ তাদের সঙ্গে নেই। 400 পার করার কথা, এখন দেখছে 200ই পার হবে কিনা ঠিক নেই। এই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমরা কৃষক সভার পক্ষ থেকে সংযুক্ত কিষাণ মোর্চা এবং তাতে আমরা অন্যান্য সংগঠনগুলিকে যুক্ত করে এই শহীদান দিবস যেটা, এই শহীদান দিবসে আমরা দেশের সর্বত্র প্রতিবাদ হচ্ছে। আমরা এখানে খুবই কম সময়ের ইয়েতে আমরা আজকে এই প্রতিবাদে সামিল হয়েছি। আমরা একটা মিছিল করে একটা সভা করব, এই হলো আমাদের আজকের লক্ষ্য। Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Phainai 27 March salmario rwjaknai West Tripura Lok Sabha tei 7 Ramnagar Bidhan Sabha achukthaio BJP batainairokni nomination. Aboni bagwi char salo haste BJP tangnogo AMC ni joto corporator rokno twi khlaijakha kaisa kokcha panda. Bahai khe boroni simi khlaijaknai rally, abono twi salaijakha koklam. A salni kokcha pandao manjakha 7 Ramnagar Bidhan Sabha achukthaini BJP ni candidate Dibok Mojumdar tei BJP ni Vice President Papia Dotto no khobwi BJP ni kubun ojomarok. আপনারা হয়তো ইতিমধ্যে জানেন যে আমাদের 27 তারিখ সকাল 10 ঘটিকায় আমাদের রবীন্দ্র ভবন প্রাঙ্গণের সামনে থেকে আমাদের পশ্চিম ত্রিপুরা লোকসভা কেন্দ্রের ভারতীয় জনতা পার্টির মনোনীত প্রার্থী, রাজ্যসভার সাংসদ শ্রদ্ধেয় বিপ্লব কুমার দেবজি এবং আমাদের 7 রামনগর কেন্দ্রের ভারতীয় জনতা পার্টির উপনির্বাচনে মনোনীত প্রার্থী আমাদের দীপক মজুমদার, দুজন ওইদিন মনোনয়ন পেশ করবে। সেই মনোনয়নকে কেন্দ্র করে আজকে আমাদের সদর জেলা, সদর আরবান এবং রুরাল জেলা যেই 51টা ওয়ার্ড রয়েছে, সেই ওয়ার্ডের সমস্ত কর্পোরেটররা এবং নমিনেটেড কর্পোরেটররা, আমাদের এই এএমসির অন্তর্গত যে নটা মণ্ডল রয়েছে, সেই মণ্ডলের মণ্ডল সভাপতি, সাধারণ সম্পাদক এবং জেলা অফিস বিয়ারারদের নিয়ে এই সাংগঠনিক বৈঠক, যাতে ওই দিন প্রচুর সংখ্যক আমাদের সমর্থিতরা থাকে। অর্থাৎ ওই দিন আগরতলা রাজপথ কাঁপিয়ে আমরা সেদিন আমাদের দুজন প্রার্থীকে নিয়ে আমরা নমিনেশন জমা দেব। সেই উপলক্ষে আজকের এই প্রস্তুতি বৈঠক। কয়টায় শুরু হবে র‍্যালি? কয়টায় র‍্যালি শুরু হবে? র‍্যালি শুরু হবে সকাল 10টায়। কোথায় থেকে? রবীন্দ্র ভবন প্রাঙ্গণ। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Hayungni thansa tonglaima, tongo kung chuknani. আমি যোদ্ধা মেলবন্ধন, জাতি ধর্মের মিলন আয়তন। আমি শক্তি, আমি সত্তা, আমি গর্বে বেঁচে থাকা। Chwng le sengkrak haloki sing, dopha manimung malai makuwa. Ang no.